c'est nombre de choses. Discrète communication. Schöne Karre. Junge, Junge. Does he put someone on? Yeah. Comment allez-vous? Cet après-midi. Mais nous avons déjà eu une séquence très émouvante au Panthéon avec les deux fils de Simone. Nous avons déposé une charte commune aux couleurs de nos deux pays. C'était un beau moment que deux présidentes de Parlement rendent hommage à la première femme présidente du Parlement européen. Je crois que les fils de Simone étaient très touchés de ça. Ja, es war eine große Ehre, dass ich das heute Morgen so mal machen durfte. Aus Simon Weg zu Die beiden Söhne haben wir kennengelernt. Und ich. Das war auch sehr schön. Plusieurs des combats de leur mère en particulier. Est-ce que vous avez vu Justement, il nous disait qu'elle n'avait pas eu de fille et qu'en fait, elle aurait été très heureuse de nous voir toutes les deux comme présidente là. Merci de voir ça. Vous pouvez me permettre. Oui, eh bien très bien. Vous voulez que je le mette? C'est le contenu. Ça, c'est pas du timing. Ouais, c'est limité. Bien barré. President of the National Assembly. Nice to meet you. Hallo. I don't introduce you. Your President of the Bundestag. So here is the place. And Monsieur le Recteur de la Sorbonne. Bienvenue. Very happy to have you here. Monsieur l'ambassadeur, c'est bien?
Monsieur le Président de la République, Monsieur le Chancelier, Madame la Présidente du Bundestag, Monsieur le Président du Bundesrat, Monsieur le Vice-président du Sénat, Mesdames et Messieurs les ministres, Mesdames et Messieurs les députés des deux rives du Rhin, chers collègues, Mesdames et Messieurs, il me revient l'honneur d'ouvrir cette journée franco-allemande, durant laquelle nous commémorons ensemble le 60e anniversaire du traité de l'Élysée du 22 janvier 1963. Et ce n'est pas un hasard si je prends la parole ici, à la Sorbonne, là où tout a commencé. Car il y a 7 siècles de cela, dans l'enceinte estudiantine créée par Robert de Sorbonne, on trouvait une nation française et une nation allemande, étroitement liées déjà dans le travail, l'étude et la recherche. À l'époque, en effet, à la Sorbonne, ce terme de nation recouvrait tous les étudiants natifs d'une même partie du monde. En cette université vouée à la découverte des humanités classiques, la nation française englobait les élèves originaires des pays latins, la France, l'Espagne, le Portugal, les États italiens, et la nation allemande, tous ces jeunes de l'Europe rhénane et nordique, vos prédécesseurs, chers Européens, venus si nombreux à Paris qu'il fallut bientôt distinguer nation de la Haute-Allemagne et nation de Basse-Allemagne. Ainsi, les nations, au sens de la Sorbonne, n'étaient-elles pas des groupes hostiles et chauvins, simplement des collectivités humaines? Chacune avait sa langue, sa culture, ses us et coutumes, auxquels il n'était pas question de renoncer. Mais chacune voulait aussi connaître les coutumes, cultures et langues des autres nations, pour bâtir quelque chose de plus grand avec elles. Et en 7 siècles, malgré les guerres et les drames, malgré le sang versé sur tous les champs de bataille du monde, les esprits éclairés n'ont rien voulu d'autre que d'étendre au continent le miracle de la Sorbonne, pour que les nations deviennent des familles au sein d'un vaste ensemble européen. C'est ainsi que l'histoire de France, l'histoire d'Allemagne n'ont en fait cessé de se mêler, de se mélanger, pour former une seule et même histoire franco-allemande, dont toutes et tous ici sommes en définitive les héritiers. Ce n'est pas un vœu pieux, c'est une réalité qu'il est facile de constater. L'un des plus charmants monuments de l'agglomération berlinoise porte un nom français, sans souci, où Frédéric II recevait Voltaire. Et le plus célèbre des monuments français porte un nom allemand, Eiffel, région rhénane dont était issue la famille de Gustave Eiffel, né Bonnickhausen. Le Rhin, on le voit, n'est pas un fossé entre nos deux peuples. Hegel avait ainsi raison de dire qu'un fleuve n'est pas ce qui sépare, mais ce qui rassemble. Et tout notre art politique consiste sans doute à bâtir des ponts. Après Hegel, c'est Hugo qui écrivait dès 1842 « Il faut, pour que l'univers soit en équilibre, qu'il y ait en Europe, comme la double clé de voûte du continent, 2 grands États du Rhin, tous deux fécondés et étroitement unis par ce fleuve régénérateur. » Le grand écrivain venait de voyager à travers la vallée du Rhin. Il en tirait un splendide récit, conclut ainsi « La France et l'Allemagne sont essentiellement l'Europe ». Combien de huguenots français ont franchi le Rhin pour trouver asile en terre allemande et y faire souche? Combien de citoyens allemands, plus tard, fuyant le nazisme, ont recherché en France un havre de liberté? J'en parle en connaissance de cause, moi, petite fille d'une citoyenne de Munich, réfugiée en Lorraine.
Et si j'évoque ici le souvenir de Rosa, ma grand-mère, née allemande, épouse d'un réfugié polonais, tous deux naturalisés français, c'est pour vous dire simplement que du plus lointain de mon enfance, la présidente de l'Assemblée nationale que je suis devenue a entendu des mots allemands pour exprimer l'amour d'une vieille dame à sa petite fille et l'espoir d'une vie heureuse en Europe. Qu'elle serait fière et émue de nous voir aujourd'hui, tenant cette promesse devenue réalité tangible. Cela grâce à l'esprit de responsabilité qui a su prévaloir des deux côtés du Rhin. Je suis sûre qu'elle vous a entendu. Le mois dernier, à l'Assemblée nationale, j'ai fait apposer une plaque en l'honneur d'un grand orateur parlementaire d'autrefois, Aristide Briand. Il fut député, ministre, chef du gouvernement pendant la bataille de Verdun. La paix revenue, effaré par les massacres et les destructions d'une guerre mondiale, il œuvra de toutes ses forces pour la paix, le rapprochement franco-allemand et les États-Unis d'Europe. En 1926, il reçut le prix Nobel de la paix, conjointement avec son homologue allemand, Stresemann. Et quand, dans l'hémicycle du Palais Bourbon, les députés français lui demandèrent de rendre compte de ses échanges avec le gouvernement de la République de Weimar, voilà la réponse qu'il lança et que je vous invite à méditer. Nous avons parlé l'européen. C'est une langue nouvelle qu'il faudra bien que l'on apprenne. La grande crise de 1929, la montée des nationalismes ont empêché cette vision de se réaliser tout de suite. Mais une deuxième guerre mondiale plus tard, nous savons, nous, démocrates, nous, humanistes, des deux rives du Rhin, que c'est Aristide Briand qui avait raison. C'est pourquoi, il y a 60 ans, le 22 janvier 1963, le général de Gaulle et le chancelier Adenauer signaient cet extraordinaire traité de l'Élysée qui redonnait des bases solides, concrètes et rénovées à l'amitié franco-allemande. Les nations, au sens de la Sorbonne, l'emportaient sur le nationalisme, l'ouverture sur la fermeture, l'échange fructueux sur le repli frileux. Et c'est ainsi que nous avons connu, fait unique dans l'histoire, 6 décennies de concorde et de paix. Dans le contexte que nous connaissons aujourd'hui, je veux le dire avec force, l'amitié franco-allemande est un bien précieux. Partout, nous entendons l'écho des vieux discours populistes et xénophobes qui nous ont fait tant de mal. Et sur notre flanc oriental, nous avons vu ressurgir leurs conséquences fatales, la guerre. Notre responsabilité est d'éloigner ces spectres, ces forces de destruction et de désolation que nous récusons ensemble. L'amitié franco-allemande, c'est l'antidote au poison qui par 2 fois ont failli emporter l'Europe, le nationalisme et l'expansionnisme. C'est un gage tout à la fois de démocratie et de prospérité, pour le présent bien sûr, et plus encore pour l'avenir. Jeunes Allemands, jeunes Français, jeunes Européens qui êtes ici présents, c'est votre génération qui doit s'emparer de cet héritage et le faire fructifier. C'est votre génération qui va construire l'avenir. Et notre premier investissement, c'est vous, c'est la jeunesse franco-allemande qui va transformer le monde. Car nous le voyons bien, les grands chantiers du futur sont d'abord franco-allemands. Réindustrialisation, transition énergétique, coopération scientifique et culturelle, promotion des valeurs démocratiques européennes, tels sont les grands enjeux qui constituent, pour nos 2 pays, pour leur jeunesse, autant de formidables opportunités
de renouveau et de progrès. Vous le voyez, l'esprit qui anime notre partenariat franco-allemand ignore le pessimisme et la morosité. Quand d'autres se réfugient dans le protectionnisme, nous disons concertation, confiance et initiative commune. 60 ans après le chancelier Adenauer et le général de Gaulle, Monsieur le Président de la République, Monsieur le chancelier, vous vous apprêtez à nouer un nouveau partenariat franco-allemand. C'est le sens de l'histoire et nous pouvons tous nous en réjouir. Juste avant de prendre la parole ici devant vous, j'étais au Panthéon avec mon homologue Bärbel Bass. Symboliquement, nous avons voulu rendre hommage à Simone Veil, ancienne déportée, première présidente du Parlement européen. Dans ce temple des grands hommes, nous avons salué la mémoire d'une grande dame qui disait fort justement, avec cette lucidité qui était sa signature politique, « L'Europe, c'est avant tout la fin des conflits entre la France et l'Allemagne. C'est déjà acquis depuis maintenant un peu plus de 20 ans, mais il faut poursuivre dans cette voie et dans une perspective de confiance et de construction, ensemble. » Comme elle avait raison. Le nouveau partenariat franco-allemand va également être relancé grâce à notre déclaration commune, chère Bärbel, déclaration qui n'omet aucun champ d'intervention. Car nos assemblées se sont jumelées. Elles s'engageront toujours plus pour le progrès, j'en suis sûre. Et le progrès, aujourd'hui, est franco-allemand. Pour promouvoir l'amitié entre nos deux pays et avec elle nos valeurs démocratiques, nos exigences écologiques, notre vigilance sur le droit des femmes, je sais pouvoir compter sur toi, chère Bärbel, et je suis heureuse de te céder la parole. Je vous remercie. Bonjour, Herr Präsident, Frau Präsidentin, Herr Bundeskanzler, sehr geehrte Herren Präsidenten des französischen Senats und des Bundesrates, beider Parlamente, meine sehr verehrten Damen und Herren, liebe Jugendliche. Der Élysée-Vertrag war ein Neuanfang in der Geschichte unserer Länder und in der Geschichte Europas. Vor 60 Jahren legten unsere Staaten die Grundlage für eine tiefe Freundschaft. Eine Freundschaft, die zum Motor der europäischen Einigung wurde. Der Begriff Versöhnung kommt im Élysée-Vertrag nicht vor. Dieser Vertrag steht aber für eine beispiellose Aussöhnung zwischen zwei Nationen und für einen neuen Geist der Verständigung. 1963 lag der Zweite Weltkrieg erst 18 Jahre zurück und damit das Leid, das Deutschland über Europa brachte. Auch der verheerende Erste Weltkrieg war im Gedächtnis der Menschen noch sehr präsent. Aussöhnung verlangt Mut, Menschlichkeit und Großherzigkeit. In der Zivilgesellschaft gab es früh Menschen, die sich für eine echte Versöhnung aussprachen. Weitsichtige Persönlichkeiten wie Charles de Gaulle und Konrad Adenauer, Alfred Grosser und Carlo Schmid haben die Verständigung vorangetrieben. Ich verneige mich mit tiefer Dankbarkeit und Respekt vor allen Menschen, die sich für die Überwindung der Feindschaft und den Aufbau dieser Freundschaft unserer Länder
engagiert haben. Simone Weil sagte 2004 im Deutschen Bundestag, der Teufelskreis musste durchbrochen werden. Die deutsch-französische Aussöhnung würde der Eckstein beim Aufbau eines befriedeten Europa sein. Zitat Ende. Als Jugendliche hatte Simone Weil Auschwitz überlebt. Sie verlor Mutter, ihren Vater und ihren Bruder im Holocaust. Und doch brachte sie die Kraft auf, den Deutschen die Hand zu reichen. Zeitlebens hat sie sich für die Versöhnung zwischen Frankreich und Deutschland eingesetzt. Liebe Frau Präsidentin, Cher Yael, danke, dass Sie mich eingeladen haben, gemeinsam die Ruhestätte von Simone Weil im Pantheon aufzusuchen. Es hat mich tief bewegt, die außergewöhnliche Frau zu ehren und ihr auch die Ehre zu erweisen. Simone Weil bleibt ein großes Vorbild. Als überzeugte Versöhnerin, visionäre Europäerin und leidenschaftliche Vorkämpferin für Frauenrechte. Ob die europäische Idee als Friedensprojekt noch verständlich sei, fragte manch einer noch vor kurzem. Frieden schien selbstverständlich, vor allem für die junge Generation. Der Angriffskrieg Russlands gegen die Ukraine, dem 2014 die völkerrechtswidrige Annexion der Krim voranging, zeigt uns, wir haben uns bitter geirrt. Die Mahnung Jean-Claude Junckers ist schmerzlich aktuell. Wer an Europa zweifelt, wer an Europa verzweifelt, sollte Soldatenfriedhöfe besuchen. Zitat Ende. Seit fast einem Jahr sterben jeden Tag in Europa Menschen in einem verbrecherischen Krieg. Europa steht fest und unverbrüchlich an der Seite der Ukraine. Wir unterstützen die Ukrainerinnen und Ukrainer in ihrem Kampf um Freiheit, Souveränität und territoriale Integrität. Genauso wie wir auch die Ukrainerinnen und Ukrainer auf der Flucht unterstützen. Wir werden der Ukraine beim Wiederaufbau und beim Weg in die Europäische Union helfen. Vom ersten Moment dieses Krieges hat Europa eine überwältigende Solidarität mit der Ukraine geübt und große Geschlossenheit gegenüber dem russischen Aggressor gezeigt. Das liegt auch in unserem Interesse. Es geht um die Sicherheit unseres Kontinents, um unseren Wohlstand und unser Lebensmodell, um die Werte, die uns verbinden, um Freiheit, Rechtsstaatlichkeit und Demokratie. Wir müssen die Grundlagen der Europäischen Union verteidigen, auch gegen Angriffe von innen. Nur wenn Europa im Inneren stark ist, können wir unsere Werte international behaupten. Europa steht vor immensen Aufgaben. Die geopolitischen Umwälzungen, der Klimawandel, die Energieversorgung, die Wirtschaft oder die Migrationsbewegung verlangen von uns neue, gemeinsame Antworten. Deutschland und Frankreich sind stärker gefordert denn je. Unsere Partnerschaft spielt eine Schlüsselrolle bei der Bewältigung der großen Aufgaben unserer Zeit. Wie eng wir uns abstimmen, spielt eine wesentliche Rolle für die Zukunft unserer Länder und der Europäischen Union. Wir haben unterschiedliche Verfassungstraditionen und Kulturen. Das spiegelt sich bei manchen Fragen auch in unterschiedlichen politischen Ideen wider. Das gehört auch zu einer Freundschaft. Unsere Stärke liegt darin, diese Unterschiede in Fortschritte für Europa zu verwandeln. Europa braucht das deutsch-französische Tandem. Unsere Parlamente stehen hier in einer besonderen Verantwortung.
Erst recht in einer Zeit, in der Demokratien unter Druck stehen und das Vertrauen vieler Bürgerinnen und Bürger in die Politik in besorgniserregender Weise schwindet. Die Demokratie ist so stark wie ihre Parlamente. Deshalb ist mir so wichtig, dass wir unsere deutsch-französische parlamentarische Zusammenarbeit weiter stärken. Ich sehe es besonders als Aufgabe unserer Parlamente, einen vertieften Austausch zu pflegen und auf dieser Grundlage gemeinsame Positionen zu erarbeiten. So wie wir es heute Nachmittag auch in der Arbeitssitzung der Assemblée nationale und des Deutschen Bundestages tun werden. Im Élysée-Vertrag war von den Parlamenten keine Rede. Doch inzwischen hat sich die parlamentarische Außenpolitik etabliert. Dank vieler engagierter Abgeordneter hat sich ein breites Netzwerk zwischen dem Deutschen Bundestag und der Assemblée nationale gebildet. Mit dem deutsch-französischen Parlamentsabkommen von 2019 haben unsere Parlamente die Zusammenarbeit auf eine neue Stufe gehoben. Den Anstoß dazu gab übrigens Ihre leidenschaftliche Rede 2017 hier in der Sorbonne, sehr geehrter Herr Präsident Macron. Der Deutsche Bundestag und die Assemblée nationale haben ihren Appell nach einer neuen Dynamik in unseren Beziehungen schnell aufgegriffen und dieses binationale Parlament gegründet. Und das ist weltweit einmalig. An dieser Stelle möchte ich auch Wolfgang Schäuble und Richard Ferrand danken für ihr Engagement. Sie beide waren treibende Kraft hinter diesem Projekt. Unsere noch junge Parlamentarische Versammlung war während der Pandemie nicht nur arbeitsfähig, sondern hat auch an Profil gewonnen. Das zeigt, wie stark die deutsch-französische Partnerschaft insgesamt ist und zeugt von gegenseitigem Vertrauen. Es ist mir ein persönliches Herzensanliegen, die deutsch-französische Parlamentskammer intensiv zu nutzen und weiterzuentwickeln. Darin bin ich mir mit meiner Amtskollegin einig. Und ich habe eine gemeinsame Erklärung mit ihr zusammen erarbeitet und für dieses Jubiläum. Damit wollen wir auch die Zusammenarbeit unserer beiden Parlamente, die deutsch-französischen Lösungen suchen für den Integrationsprozess in Europa. Dieses Jubiläum ist ein guter Anlass, auch den deutsch-französischen Parlamentspreis wiederzubeleben. Die letzte Auslobung liegt schon 7 Jahre zurück. Wir hatten den Parlamentspreis anlässlich des 40. Jahrestages des Élysée-Vertrages beschlossen. Er zeichnet wissenschaftliche Werke aus, die zu einer besseren gegenseitigen Kenntnis der beiden Länder beitragen. Sehr geehrte Damen und Herren, nach dem Zweiten Weltkrieg war klar, dass wir nur mit neuen Ansätzen Hass und Feindschaft in Europa überwinden können. Aussöhnung und Verständigung konnten kein Eliteprojekt sein. Sie brauchten eine möglichst breite Beteiligung der Bevölkerung, Begegnung der Bürgerinnen und Bürger. Es entstand ein immer dichteres Netz von Städtepartnerschaften. Mittlerweile sind es mehr als 2200 deutsch-französische Partnerschaften unter Beteiligung von Städten, Departements und Regionen. Besonders intensiv ist die Zusammenarbeit in den Grenzregionen. Hier sind unsere alltäglichen Beziehungen echt eng verflochten, zwischenmenschlich, wirtschaftlich und kulturell. Das hat sich in der Pandemie gezeigt. Die kurzzeitige Schließung der Grenze war ein Schock für viele Menschen. Heute sind die Grenzen wieder wie vor der Pandemie, kaum noch wahrnehmbar. Sehr geehrte Damen und Herren, nach dem gescheiterten Verfassungsreferendum 2005 hat Simone Weil festgestellt, die Jungen sind von der Selbstverständlichkeit Europas überzeugt. Wir haben es versäumt, ihnen das Gegenteil klarzumachen. Zitat Ende. Was wir in Europa in den vergangenen Jahrzehnten erreicht haben, ist keine Selbstverständlichkeit. Das vergessen wir manchmal. Das gilt für Europa,
das gilt für die Demokratie, das gilt für den Frieden und das gilt ebenso für die deutsch-französische Freundschaft. Deswegen freue ich mich sehr, dass junge Menschen aus Frankreich und Deutschland an diesem Festakt teilnehmen. Danke, dass Sie alle hier sind. An dieser Stelle sage ich schon jetzt, engagieren Sie sich weiter für die deutsch-französische Freundschaft, für die Demokratie und für Europa. Und vor allem stecken Sie andere Jugendliche mit ihrem Elan an. Es geht um die Zukunft und ihre Gestaltung liegt besonders in Ihren Händen. Die Jugend war übrigens von Anfang an ganz wesentlich für unsere Aussöhnung. 35.000 Teilnehmerinnen und Teilnehmer kamen 1951 bei dem Europäischen Jugendtreffen auf der Loreley zusammen. Vor allem Deutsche und Franzosen. 1963 wurde das Deutsch-Französische Jugendwerk gegründet. Diese Institution trägt seit 60 Jahren außerordentlich viel zu gegenseitigem Interesse, Verständnis und zu unserer engen Freundschaft bei. Ich möchte bei diesem Festakt besonders den Bürgerinnen und Bürgern danken, die diese Freundschaft zwischen unseren Ländern aufgebaut, gelebt und immer wieder neu geknüpft haben. Auf sie kommt es weiterhin besonders an. Meine Damen und Herren, vertiefen wir unsere besondere Freundschaft weiter mit neuen Ideen und frischen Impulsen. Seien wir ehrgeizig für eine Zukunft unserer Länder und für eine Zukunft in Europa. Merci, vielen Dank. Sehr geehrte Frau Präsidentin der Assemblée Nationale, sehr geehrte Frau Bundestagspräsidentin, sehr geehrter Herr Präsident, lieber Emmanuel, meine Damen und Herren Minister, verehrte Damen und Herren Abgeordnete, sehr geehrter Rektor, meine Damen und Herren. Die Vereinigung der europäischen Nationen erfordert, dass der jahrhundertealte Gegensatz zwischen Frankreich und Deutschland ausgelöscht wird. Im Jahr 1950 formulierte Robert Schuman diesen Satz. Er nahm darin das vorweg, was Charles de Gaulle und Konrad Adenauer 12 Jahre später mit dem Élysée-Vertrag besiegelten. Die Überwindung einer über Jahrhunderte währenden Erbfeindschaft zwischen Deutschland und Frankreich. Den Beginn einer neuen Epoche der Zusammenarbeit, die über die Jahre zu einer unzertrennlichen Freundschaft heranwuchs, zu geschwisterlicher Zuneigung. Heute sagt sich das so leicht. Doch als der Élysée-Vertrag vor 60 Jahren unterzeichnet wurde, lag der von Deutschland entfesselte Zweite Weltkrieg mit seinen ungeheuerlichen Verheerungen noch keine 20 Jahre zurück. Seine Wunden waren nicht gestillt, geschweige denn verheilt. Wie auch angesichts der Menschheitsverbrechen. Umso bewegter blicken wir Deutschen auf die menschliche Größe des französischen Volkes, das uns malgré tout allen berechtigten Zweifeln zum Trotz die Hand zur Versöhnung gereicht hat. Diese historische Versöhnungsgeste stand am Beginn der europäischen Einigung. Sie steht in ganz besonderer Weise für Frankreichs Rolle als unentbehrlicher Nation, als
Nation indispensable beim Aufbau eines vereinten Europas. Frankreich ist und bleibt das auch heute. Wir Deutschen empfinden dafür tiefe Dankbarkeit und daher vor allem anderen merci, Monsieur le Président, merci de tout cœur. Merci à vous, nos frères et sœurs français, pour votre amitié. Diese Freundschaft, sie bedeutet uns Deutschen sehr viel. Mehr noch. Aus dem Zugehen Frankreichs auf Deutschland, aus den 60 friedlichen Jahren, die unsere Länder seither erlebt haben, erwächst uns Deutschen eine besondere Verantwortung. Die Verantwortung, unsere Gemeinsamkeiten zu stärken und keine Spaltung mehr zuzulassen. Die Verantwortung, unser Interesse aneinander wachzuhalten und die Kenntnisse übereinander zu vertiefen, über unsere Kulturen, unsere Literatur, unsere Kunst, unsere Sprachen. So wie Millionen Bürgerinnen und Bürger unserer Länder es tun, die sich durch Städtepartnerschaften, Jugendaustausch und unzählige menschliche Begegnungen in Freundschaft verbunden sind. Wie eng, das habe ich schon in meiner Zeit als Kulturbevollmächtigter der Länder erlebt, bei vielen Besuchen, übrigens auch hier an der Sorbonne. Und auch in meiner Heimatstadt Hamburg werde ich daran erinnert, denn das dortige deutsch-französische Gymnasium ist ein Kind aus dieser Zeit. Und nicht zuletzt teilen wir als Deutsche und Franzosen die Verantwortung, unsere Partnerschaft in den Dienst eines friedlichen und vereinten Europas zu stellen. Dabei leitet uns das Vermächtnis derjenigen, die sich über den Gräbern der beiden Weltkriege die Hand gereicht haben. Charles de Gaulle und Konrad Adenauer, Georges Pompidou und Willy Brandt, Valéry Giscard d'Estaing und Helmut Schmidt, François Mitterrand und Helmut Kohl. Für Sie, die den Krieg noch miterlebt haben, lag gerade in diesem Erlebthaben der Ansporn, jegliche nationalistische Überhöhung hinter sich zu lassen. Ihr ursprüngliches Friedensprojekt ist heute vollendet, zu unser aller Glück. Denn Krieg zwischen unseren Nationen, Krieg zwischen den Mitgliedstaaten der Europäischen Union ist für uns, die in Frieden und Freiheit Geborenen, unvorstellbar geworden. So fremd ist uns diese Vorstellung, dass manch einer schon fürchtet, damit schwinde auch unser Antrieb, Europa weiter voranzubringen. Doch das wäre grundfalsch, es wäre fahrlässig. Die Herausforderungen, vor denen wir Europäerinnen und Europäer stehen, haben sich radikal verändert. Heute geht es nicht mehr darum, einen Krieg im Innern unserer Union zu verhindern und zu vermeiden, sondern darum, unsere europäische Friedensordnung und unsere Werte zu erhalten und verteidigen gegen Fliehkräfte innerhalb unserer Union, vor allem aber gegen Bedrohungen von außen. Das, meine Damen und Herren, ist das europäische Friedensprojekt in der Zeitenwende, die wir erleben. In der deutsch-französischen Freundschaft hat auch dieses neue europäische Friedensprojekt ein sicheres Fundament. Denn unsere Freundschaft steht für ein geeintes Europa und eine Friedensordnung, die auf den Prinzipien der Charta der Vereinten Nationen beruht. Für die Achtung der Grundrechte und Freiheiten eines jeden Individuums, festgeschrieben von Ihren Vorgängern, den Abgeordneten der Assemblée Nationale im Revolutionsjahr 1789. Für Rousseaus aufklärerischen Gedanken, dass die Souveränität vom Volk ausgeht und darauf aufbauen für Kants Idee vom Rechtsstaat als Bollwerk gegen alle staatliche Willkür. Für den demokratischen Parlamentarismus, der vor 175 Jahren aus Frankreich kommt, erste, zunächst leider nur allzu zaghafte Wurzeln auch auf deutschem Boden schlug. Und nicht zuletzt für die Idee liberaler und solidarischer Gesellschaften.
europäischer Gesellschaften eben die Eigenverantwortung verbinden mit dem Respekt vor jeder Bürgerin und jedem Bürger. Griechen, Spanier und Portugiesen sind über die Jahre zu unserer Gemeinschaft gestoßen, nachdem sie ihre Diktaturen abgeschüttelt hatten. Länder in Nord- und Westeuropa, angezogen von den Errungenschaften des vereinten Europas. Und schließlich, nach dem Einreißen des Eisernen Vorhangs, auch die Nationen Mittel- und Osteuropas. Ihr Freiheitswille und ihr Verlangen nach Demokratie hat unsere Union belebt und bereichert. Gemeinsam ist es uns gelungen, das Recht des Stärkeren mit der Stärke des Rechts zurückzudrängen in der Europäischen Union und auf dem gesamten europäischen Kontinent. Russlands Angriffskrieg gegen die Ukraine aber hat diesen kontinentalen Konsens je aufgekündigt. Präsident Putin jagt imperialen Zielen nach. Er will Grenzen mit Gewalt verschieben. Die Ukrainerinnen und Ukrainer zahlen dafür einen schrecklichen Preis. Doch Putins Imperialismus wird nicht siegen. Wir sind es, die gemeinsam mit unseren Freunden und Partnern die nächsten Kapitel der europäischen Geschichte schreiben. Und wir lassen nicht zu, dass Europa zurückfällt in eine Zeit, in der Gewalt die Politik ersetzte und unser Kontinent von Hass und nationalen Rivalitäten zerrissen wurde. Dafür stehen nicht zuletzt unsere vor einigen Tagen getroffenen Entscheidungen, der Ukraine Schützenpanzer, Spähpanzer und weitere Flugabwehrbatterien zu liefern, eng abgestimmt untereinander und mit unseren amerikanischen Freunden. Und wir werden die Ukraine weiter unterstützen, so lange und so umfassend wie nötig, gemeinsam als Europäer zur Verteidigung unseres europäischen Friedensprojekts. Dieser gemeinsame Wille, diese Entschlossenheit ist ein entscheidender Schritt hin zu einem souveränen Europa. So wie du, lieber Emmanuel, es vor gut 5 Jahren an dieser Stelle gefordert und skizziert hast, dafür bin ich dir sehr dankbar. Heute arbeiten wir Seite an Seite daran, Europas Souveränität zu stärken, indem wir unsere Kräfte dort bündeln, wo die Nationalstaaten allein an Durchsetzungskraft eingebüßt haben, bei der Sicherung unserer Werte in der Welt, beim Schutz unserer Demokratie gegen autoritäre Kräfte, aber auch im Wettbewerb um moderne Technologien, bei der Sicherung von Rohstoffen, bei der Energieversorgung oder in der Raumfahrt. Europäische Souveränität bedeutet gerade nicht, nationale Souveränität aufzugeben oder sie zu ersetzen, sondern sie zu erhalten und zu stärken in einer sich rasant verändernden Welt. Neue Kraftzentren entstehen. Ganz unterschiedliche Länder und Staatsformen konkurrieren um Macht, Einfluss und Zukunftsperspektiven. Womöglich stehen wir vor einer noch viel größeren Zeitenwende. Einer Zeitenwende hin zu einer multipolaren Welt, der wir nicht mit dem Rückzug in das nationale Schneckenhaus begegnen können. In der wir nicht bestehen als ein kleines, verzagtes Europa, das sich nationalen Egoismen hingibt und Gräben aufreißt zwischen Ost und West, Nord und Süd. Valéry Giscard d'Estaing war es, der auf die Frage nach den Grenzen des vereinten Europas einmal sinngemäß gesagt hat: Im Norden und Westen ist der Atlantik eine natürliche Grenze, im Süden das Mittelmeer. Im Osten aber sei diese Grenze offen, unbestimmt. Deshalb war es so wichtig, dass wir als Europäische Union im vergangenen Sommer geschlossen gesagt haben: Ja, die Ukraine, Moldau
und perspektivisch auch Georgien gehören zu unserer europäischen Familie. Ja, die 6 Westbalkanstaaten gehören dazu, schon lange, wenn wir ehrlich sind. Sie alle haben einen Platz in einer erweiterten Europäischen Union, einer Europäischen Union, die unseren Kontinent zu befrieden vermag und die geopolitisch handlungsfähig ist. Bis dahin ist es noch ein weiter Weg. Wie in früheren Erweiterungsrunden auch gilt es, die Handlungsfähigkeit dieser erweiterten Union auch durch institutionelle Reformen abzusichern. Vor allem aber muss eine geopolitische Europäische Union zu einer starken, glaubhaften Akteur auf der Weltbühne heranwachsen. An der Karls-Universität in Prag, dieser mitteleuropäischen Schwester der Sorbonne, habe ich dazu im Sommer einige Vorschläge gemacht. In der Sicherheitspolitik etwa. Konkret geht es um ein besseres Zusammenspiel unserer Verteidigungsanstrengungen, eine engere Kooperation unserer Rüstungsindustrien und einen koordinierten Aufwuchs europäischer Fähigkeiten. Deshalb ist es so wichtig, dass wir die kommende Generation europäischer Kampfflugzeuge und Panzer gemeinsam entwickeln, in Deutschland und Frankreich, zusammen mit unseren spanischen Freunden. Ebenso bedeutsam ist, dass wir das europäische Wirtschafts- und Sozialmodell zukunftsfähig machen. Und zwar ohne dabei denjenigen auf den Leim zu gehen, die von Deglobalisierung sprechen oder Decoupling predigen. Beides sind Rezepte zur Gefährdung unseres Wohlstands, der doch auch Offenheit, freiem Handel, Innovation und fairem Wettbewerb beruht. Und zugleich werden wir nicht länger die Augen davor verschließen, dass wir uns in der Vergangenheit manchmal zu sehr auf einzelne Länder, Lieferanten oder Abnehmer gestützt haben. Das gilt ausdrücklich auch für uns in Deutschland. Die Antwort, die wir als Europäer darauf geben, lautet diversifizieren, um so riskante, einseitige Abhängigkeiten zu verringern. Dazu gehört, unsere Rohstoff- und Energieversorgung zu sichern und unsere Handelsbeziehungen global zu stärken mit Partnern in Nord- und Südamerika, im Indopazifik und in Afrika. Und dazu gehören Investitionen, mit denen wir die Europäische Union zu einem weltweit führenden Standort für Zukunftstechnologien machen und zum ersten klimaneutralen Kontinent der Welt. Auch das, meine Damen und Herren, ist Teil eines souveränen geopolitischen Europas. Und ich bin froh, lieber Herr Manuel, dass wir uns in diesen Zielen einig sind. Denn wie in der Vergangenheit wird es auch in Zukunft auf die Zusammenarbeit unserer beiden Länder ankommen. Als Impulsgeber in einem geeinten Europa, als diejenigen, die Differenzen zwischeneinander und zwischen den Ländern Europas überwinden. Und ich habe keinen Zweifel, dass uns das gemeinsam gelingt. Auch dank deines unerschütterlichen Bekenntnisses zu Europa, lieber Emmanuel, und dank unserer Freundschaft. Der oft zitierte deutsch-französische Motor läuft nicht nur dann besonders gut, wenn er leise, kaum wahrnehmbar vor sich hinschnurrt, wie das oft der Fall ist. Der deutsch-französische Motor ist eine Kompromissmaschine, gut geölt, aber zuweilen eben auch laut und gezeichnet von harter Arbeit. Seinen Antrieb bezieht er nicht aus süßem Schmus und leerer Symbolik, sondern aus unserem festen Willen, Kontroversen und Interessenunterschiede immer wieder in gleichgerichtetes Handeln umzuwandeln. Weil wir wissen, wenn es uns gelingt, Kompromisse zu finden, trotz unserer unterschiedlichen staatlichen und wirtschaftlichen Verfasstheit, trotz der Verschiedenheit unserer politischen Institutionen, trotz ganz unterschiedlicher historischer Erinnerungen, nationalstaatlicher Traditionen und Geografien, dann entstehen Lösungen, die auch für andere
tragfähig sind. Und weil wir wissen, nur mit dem anderen an unserer Seite, als Freund und engstem Partner, als couple fraternel, hat auch unser eigenes Land eine gute Zukunft. In der Pandemie war es eine deutsch-französische Verständigung, die den Grundstein für den Europäischen Aufbaufonds gelegt hat. Und auch in der aktuellen Lage stehen wir einander bei, indem Strom aus Deutschland nach Frankreich fließt und umgekehrt Gas aus Frankreich nach Deutschland. So übersetzen wir unsere geschwisterliche Zuneigung in praktische, gelebte Solidarität. Dem dienen die täglichen Abstimmungen zwischen unseren Regierungen. Dem dienen die Brüsseler Nachtsitzungen. Dem dienen unsere Ministerräte, so wie heute, bei denen es um handfeste Ergebnisse für unsere Bürgerinnen und Bürger geht. Wenn man es recht bedenkt, gerade in dieser Alltäglichkeit, in dieser uns in Fleisch und Blut übergegangenen Selbstverständlichkeit des Deutsch-Französischen liegt doch sein wahrscheinlich außergewöhnlicher, sein einzigartiger Charakter. Nutzen wir unsere unzertrennliche Freundschaft, nutzen wir unsere geschwisterliche Zuneigung, um gemeinsam mit unseren europäischen Partnern die Gegenwart und die Zukunft unseres Kontinents zu gestalten. Es lebe die deutsch-französische Freundschaft in einem starken, vereinten Europa. Vive l'amitié fraternelle entre nos peuples. Monsieur le Chancelier, cher Olaf, Mesdames les Présidentes du Bundestag et de l'Assemblée nationale, Monsieur le Président du Bundesrat, Monsieur le Vice-président du Sénat, Mesdames et Messieurs les ministres, Mesdames et Messieurs les parlementaires, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs, Monsieur le Recteur, chers jeunes Allemands, Français, Européens, Mesdames et Messieurs, chers amis. Je suis très heureux de vous retrouver pour célébrer, comme vous venez de le faire à l'instant tous trois, l'amitié franco-allemande entre nous et avec vous, représentantes et représentants de nos parlements, nos gouvernements, nos sociétés civiles et nos jeunesses. Nos deux pays, jumeaux d'histoire et de destin, ont vécu tant d'années en miroir, dans la forge même de leur identité. Ils ont alterné pendant tant de siècles entre l'émulation, la fascination, la compétition. Unis sous la même couronne franque, jusqu'à ce que l'histoire ne les sépare, car il y eut 1000 ans avant les tranchées de Verdun, le traité de Verdun, rivaux ou alliés, ennemis jusqu'à la déraison, au cours d'époques où l'on comptait ce temps commun au rythme des guerres, avant, entre et après. Si bien que parler de l'Allemagne pour un Français, c'est toujours parler d'une part de soi-même. Pourtant, il a fallu pour accepter cette part respective d'altérité si proche, d'identité si confondante, l'acte fondateur que nous commémorons aujourd'hui. Le 22 janvier 1963, l'Allemagne de Konrad Adenauer et la France du général de Gaulle accomplissaient un immense geste de courage.
Ce jour-là, nos deux pays qui avaient été les plus âpres ennemis décidaient de devenir les plus étroits alliés. Ils refermaient presque 100 ans de guerre moderne et de tragédies universelles que nous rappellent encore aujourd'hui les rangées de croix s'étendant à l'infini dans nos cimetières militaires. Ce jour-là, en scellant leur réconciliation, nos deux pays décidaient d'ouvrir toutes grandes les portes d'un avenir nouveau pour l'Allemagne, pour la France, pour l'Europe et par conséquent pour le monde, selon les mots du général de Gaulle. 60 ans après sa signature, le traité de l'Élysée demeure le socle de ce lien inaltérable, exemplaire entre nos deux pays, unis pour la paix, la liberté, la défense de nos valeurs démocratiques. Unis dans le rêve commun de l'Europe, à la faveur de 1000 fibres tissées d'une rive l'autre du Rhin, à travers ces routes millénaires. Oui, nous sommes toutes et tous aujourd'hui les enfants de ce courage, convoqués au-delà des épreuves, par une génération sur laquelle plusieurs fois la guerre avait laissé sa marque, qui refusait de léguer la fatalité du combat et du chagrin à la suivante, et qui pour cela fondait son espoir sur la jeunesse. Et nous devons à ces fondateurs de sans cesse enseigner à la génération suivante le chemin parcouru, d'expliquer et d'enrichir encore cette victoire de l'amitié si parfaite aujourd'hui que ses racines douloureuses pourraient s'oublier. C'est pourquoi cette amitié se doit de ne jamais cesser d'être ce qu'elle est. Pour détourner une formule qui, jadis, a été employée pour la France seule, mais que je reconvoque en ces lieux, pensant à Renan pour nous deux. Cette amitié est un plébiscite de tous les jours. Le geste fait il y a 60 ans était un geste de courage car il n'avait rien d'évident. Tout documenté dans les vies de chacun, la nécessité de ne pas faire ou de faire le contraire. Les histoires de ces générations de fondateurs leur disaient le contraire. Et ils l'ont fait. Notre amitié est ce plébiscite de tous les jours qui repose sur une volonté, une coopération, une confiance qui doivent irriguer l'ensemble de nos institutions, de nos sociétés, de nos forces vives. Mais jamais ce combat ne peut être ni ne sera celui des fatigués, des habitués et de ceux qui ne regardent que le passé. Jamais. C'est aussi pourquoi, il y a 4 ans, à Aix-la-Chapelle, nous avons signé un nouveau traité d'amitié. Actant le succès historique de notre réconciliation permise par le traité de l'Élysée, nous avons décidé d'approfondir notre intégration et nos convergences dans tous les domaines, au service de l'Union européenne, de la paix, de nos transitions environnementales et numériques, pour les jeunesses de nos deux pays, pour nos concitoyens qui vivent et travaillent de part et d'autre de nos frontières. Et avec vous, mesdames et messieurs les parlementaires, grâce à l'Assemblée parlementaire franco-allemande instituée parallèlement au traité d'Aix-la-Chapelle. Et je voudrais, au-delà de ces initiatives que vous faites vivre, saluer la première promotion ici présente du programme Génération Europe, porté par l'Office franco-allemand pour la jeunesse, illustration concrète de cette ambition au cœur de nos traités de l'Élysée et d'Aix-la-Chapelle, de compréhension mutuelle entre nos peuples et d'ambition que vous aurez à porter aujourd'hui et demain.
Mesdames et messieurs, et Monsieur le Chancelier vient de le dire parfaitement, cher Olaf, ce 60e anniversaire a une signification particulière. Au moment où l'Ukraine résiste à l'agression de la Russie, où l'idéal de paix et de dialogue a été bafoué, où l'espoir même d'un ordre humaniste en Europe est menacé et où les dérèglements du monde bousculent tant de certitudes dans nos pays. Face à ces périls, il nous faut plus que jamais porter l'idéal d'une Europe plus unie et pleinement maîtresse de son destin. Oui, cette Europe que nous avons défendue l'un l'autre en septembre 2017 sous cette même coupole, et vous-même, Monsieur le Chancelier, en août 2022 à l'Université Charles de Prague, dans cet autre temple des valeurs humanistes de notre Europe. Ce projet de renforcement de la souveraineté européenne a pris la force d'une nécessité et d'une évidence pour tous. À présent, l'Allemagne et la France partagent la responsabilité de le faire advenir dans tous les domaines, avec leurs partenaires au sein de l'Union européenne. Nous avons su le faire face à la pandémie, par une relance économique qui nous a permis une capacité d'investissement inédite à 27 et la mutualisation de dettes communes pour des investissements à venir, impensable quelques mois plus tôt. Nous l'avons décidé ensemble, Allemagne et France, quelques semaines après le début de la pandémie, pour que cela puisse advenir dès juillet 2020. Nous le faisons jour après jour pour la défense de l'Ukraine. Après le 24 février, notre union ne s'est ni divisée, ni dérobée à ses responsabilités. Et notre soutien indéfectible aux côtés du peuple ukrainien se poursuivra dans tous les domaines. Nous avons soutenu l'Ukraine, sanctionné la Russie et ensemble sommes allés à Kiev pour ouvrir là aussi un chemin que quelques semaines plus tard notre Europe a consacré. Et nous continuerons à soutenir le choix clair fait par le Conseil européen de donner à l'Ukraine, comme à la Moldavie, le statut de candidat. Et nous continuerons à les accompagner, ainsi que les autres pays candidats des Balkans occidentaux, sur le chemin des réformes nécessaires. Cette responsabilité de l'Allemagne et de la France est aussi de renforcer la cohésion de l'ensemble de la famille européenne à travers la communauté politique européenne. Et je vous remercie, Monsieur le Chancelier, du soutien que vous avez apporté à ce projet fédérateur à l'échelle du continent. Nous avons aussi su prendre les décisions qui s'imposaient pour nous-mêmes, pour la réduction de nos dépendances stratégiques, pour une Europe plus forte et souveraine en matière énergétique, technologique, militaire, industrielle, alimentaire. C'est l'agenda que nous avons dessiné ensemble en Européens à Versailles en mars dernier. Et grâce à ces décisions, d'ores et déjà, notre Union n'est plus la même. Et les choix faits ces derniers mois en matière de défense, en matière énergétique par nos deux pays sont des choix historiques qui nous permettront de continuer d'avancer et d'aller plus loin. Mais le travail qui reste à accomplir est immense pour atteindre notre objectif d'une Europe plus souveraine, plus démocratique et plus solidaire. Et cela ne dépend presque que de nous, Européens, de nos choix, des décisions que nous prenons et de celles que nous ne prenons pas. Alors, comme nos deux pays ont su le faire à chaque tournant de la construction européenne, et non que ce fût facile, bien au contraire, l'Allemagne et la France feront le choix de l'avenir. Vous l'avez parfaitement dit, cher Olaf, à l'instant.
le couple franco-allemand est un couple pour lequel rien n'était écrit. Et si tout était simple, ce couple n'aurait ni à être célébré, ni à constamment se réinventer. Il est grand quand il arrive, en quelque sorte, à bousculer la fatalité, à revisiter les intérêts d'un côté l'autre du Rhin et à bâtir un chemin plus grand que ce qui le compose, celui d'une unité, d'une fusion entre nos peuples, nos histoires, pour rendre notre Europe plus forte. C'est ce choix d'avenir qui est le nôtre aujourd'hui. Et l'Allemagne et la France, parce qu'elles ont défriché le chemin de la réconciliation, doivent devenir pionnières pour la refondation de notre Europe ensemble. Pionnières d'abord pour bâtir ensemble un nouveau modèle énergétique par-delà nos différences. Nous devons encourager et accélérer au niveau européen les investissements publics et privés nécessaires à la transition écologique. Nous devons achever la diversification de nos sources et voies d'approvisionnement et encourager la production d'énergie décarbonée sur notre continent. Pionnière ensuite pour l'innovation et les technologies de demain, pour bâtir la prospérité, l'avenir écologique et le modèle social qui nous unit. Cela passe par l'accélération de nos convergences, la simplification de nos règles. Cela passe par une stratégie industrielle européenne ambitieuse qui assure la résilience de la production sur le sol européen, par une stratégie Made in Europe 2030, comme nous l'avons l'un l'autre poussé, pour faire de notre continent le champion de ces nouvelles technologies et de l'intelligence artificielle. Pionnières, ensemble, pour une Union européenne capable de s'assumer comme puissance géopolitique à part entière, en matière de défense, en matière spatiale, en matière diplomatique. Pionnières, enfin, pour une Union plus efficace, plus protectrice et qui défend ses valeurs. Car au fond, notre objectif de souveraineté, c'est s'assurer de tenir notre destin entre nos mains. Et nous devons le mettre au profit de nos valeurs communes, de notre modèle européen qui repose sur notre humanisme, notre attachement à la liberté et à la solidarité. Alors achevons ensemble d'en faire, en l'espace d'une génération, un espace de solidarité et de liberté, celle de penser, de créer, de voyager, d'entreprendre, d'innover, de rêver. Cette Europe pour laquelle, ensemble, Allemagne et France seront pionnières, et celle des universités, de la musique, de la littérature, de la création, des théâtres, de la culture. Cette Europe, c'est celle qu'ensemble, nous voulons refonder. Et telle est notre ligne d'horizon en ce jour de célébration où nous réunirons le 23e Conseil des ministres franco-allemands. Chers amis, l'itinéraire de fraternité que nos deux peuples ont su bâtir après s'être tant déchirés nous oblige. Le traité de l'Élysée et l'aventure européenne étaient des pas inouïs que tout des habitudes et des facilités pouvaient empêcher. Et c'est pourquoi, à mes yeux, ce jour ne doit pas simplement être celui d'une célébration, mais d'une promesse, d'un engagement, d'un appel, d'une ambition nouvelle. À l'heure où l'histoire semble sortie à nouveau de ses gonds, trouvons le ressort d'être à la hauteur de l'espoir que tous ceux qui nous ont précédés
avait placé en nous. Affrontons les périls du temps avec cet héritage de courage et d'imagination, avec ce devoir de fidélité à l'audace, avec l'assurance que tout est possible si l'on demeure unis. Et oui, cher Olaf, en célébrant ensemble aujourd'hui, avec vous, mesdames les présidentes, messieurs les présidents, et nos représentants des assemblées comme nos ministres, cet itinéraire fraternel à la Sorbonne, c'est que nous voulons bâtir une ambition nouvelle. Ici, dans ce lieu de savoir, ici, à la Sorbonne, dans cette université qui porte le nom de son fondateur et celui d'un village des Ardennes, dont les paysages ont vu les cendres de la guerre entre nos deux nations. Dans ce lieu de culture et de savoir, où passèrent des érudits de toute l'Europe, de Thomas d'Aquin à Albert de Cologne, et qui inventèrent l'esprit universaliste du continent. Ici, dans ce lieu, où on a toujours rêvé, tout à la fois le patriotisme comme l'aventure européenne, comme étant aussi un appel à l'universel. Ici, où par le savoir, l'apprentissage, la compréhension, les arts, on a toujours voulu bâtir l'amour de ce que nous sommes, nos héritages, à travers quelque chose de plus grand que nous. Et dans cette faculté qui honora Ernst Robert Curtius, un Allemand pleinement européen, et qui, voilà 100 ans, ne voulait pas se résoudre à éteindre son amour pour la littérature française. Mann a écrit des pages sublimes pour qualifier l'amitié entre Curtius et Gide. Il a écrit qu'ils étaient deux âmes dans une même poitrine. Voilà une haute image de la complicité morale, de la fraternité de destin, de ce que nous sommes. Deux âmes dans une même poitrine. Elles ne se ressemblent pas, elles n'ont pas la même histoire, mais elles sont dans cette même poitrine et elles battent à l'unisson. Deux âmes dans une même poitrine, c'est nous. Alors, sachez toutes et tous ici aujourd'hui pouvoir compter sur notre détermination ensemble à continuer à faire de l'amitié entre l'Allemagne et la France l'un des arbres de vie de la souveraineté européenne. Sachez que l'un l'autre, nous continuerons de faire avancer ce couple jadis impossible, qui est le fruit simplement de la volonté, du courage et de la force. Et nous le ferons ensemble pour qu'à votre tour, vous puissiez célébrer cette part d'histoire, mais surtout continuer de bâtir la vôtre, en ayant tous les choix et la liberté en particulier de choisir votre avenir. C'est notre responsabilité pour vous. Vive l'amitié entre l'Allemagne et la France et vive notre Europe!